Halo, saya Ferry, saya dari kelas IBM UC Online. Untuk tugas sesi 5 mata kuliah International Business, saya akan bahas solusi untuk menghadapi korupsi, suap, dan masalah etika serta lingkungan dalam dunia globalisasi. Kan saya bantu share screen. Untuk bagaimana solusi yang tepat dalam menghadapi korupsi dan suap, masalah etika dan lingkungan dalam dunia globalisasi, berikut beberapa solusi yang sudah saya simpulkan. Yang pertama adalah untuk penguatan hukum dan lembaga penegak hukum. Upaya upaya penguatan hukum dan lembaga penegak hukum perlu dilakukan untuk memastikan bahwa korupsi dan suap dapat dihukum secara tegas dan adil. Selain itu, dibutuhkan sistem peradilan yang terbuka dan transparan untuk mengatasi praktek korupsi yang melibatkan pejabat publik, swasta maupun individu. Yang kedua, pengawasan dan transparansi. Transparansi dalam proses pengambilan keputusan dan pengawasan terhadap kegiatan bisnis dan pemerintah dapat membantu mencegah korupsi dan suap. Selain itu, perlu ada pengawasan dan pemantauan yang efektif dalam penerapan kebijakan lingkungan untuk memastikan perlindungan lingkungan yang tepat. Yang ketiga, kerjasama internasional. Kerjasama internasional antara negara-negara dapat membantu mencegah praktek korupsi dan suap yang melintas batas-batas nasional. Selain itu, perlu juga ada koordinasi dalam upaya melindungi lingkungan dan menjaga keberlanjutan sumber daya alam. Yang keempat, teknologi dan inovasi. Penggunaan teknologi yang inovatif dapat membantu mengatasi masalah korupsi dan suap. Misalnya dengan mengembangkan sistem online yang dapat meminimalkan peluang korupsi dalam proses pengadaan barang dan jasa. Untuk solusi masalah etika dan lingkungan, yang pertama, melakukan penegakan hukum dan peraturan yang lebih ketat. Negara harus memperketat pengawasan terhadap perusahaan yang tidak mematuhi peraturan terkait etika dan lingkungan. Penegakan hukum yang lebih ketat akan membuat perusahaan ini lebih bertanggung jawab dan memperhitungkan konsekuensi dari tindakan mereka. Yang kedua, tentang kesadaran etika, pendidikan dan kesadaran etika perlu ditingkatkan agar individu dan organisasi dapat memahami dan mempraktikkan nilai-nilai moral yang benar. Ini dapat dilakukan melalui pelatihan dan program pendidikan yang berfokus pada etika dan integritas. Yang ketiga, mengadopsi teknologi yang ramah lingkungan. Perusahaan dan organisasi harus berinvestasi dalam teknologi yang ramah lingkungan untuk mengurangi dampak mereka terhadap lingkungan. Teknologi seperti energi terbarukan, kendaraan listrik, dan teknologi pengolahan limbah dapat membantu mengurangi emisi dan dampak lingkungan. Dalam rangka menghadapi masalah korupsi, suap, masalah etika, dan lingkungan dalam dunia globalisasi, diperlukan upaya yang berintegrasi yang berkelanjutan. Seluruh pemangku kepentingan, termasuk pemerintah, perusahaan, masyarakat, dan individu, perlu bekerja sama dan mengambil tindakan konkret untuk menciptakan lingkungan yang bebas dari korupsi dan suap, serta mendukung keberlanjutan dan kesejahteraan bersama. Sekian untuk tugas kali ini. Terima kasih dan salam entrepreneur.